1984-86 сылларга ытык иэспин толоро армияҕа сылдьыбытым, онтон икки сыл үлэлээн, дойдубар икки сыл үлэлээн бараммын манна 88 сыллаахха подготовкаҕа киирбитим. Дьэ манна үчүгэйдик подготовкаланан бараммын уже номнуо студент быһыытынан филологическай факультет РАЯШ диэн отделение баар этэ, ол онно үөрэххэ киирбитим. Бу дьиэҕэ аан маҥнай Геннадий Бечеряговы кытта, Николай Прокопьевы кытта бу Дуораан уолаттарын кытта манна билсибитим. Манна дьэ ырыа буолан ылламмыта.